Góðu føringar, hvað skal politikur snikva sig Fyrir mér ungin nýfi, það snur sig að skepa í tötsilig úrslit sem gagna vanlíum fölts. Men það er ekki alltaf það sem stendur fremst í lögnisn. Her koma lausnar ofta í æruru, meðan klandri myndir flokkar kemur í fyrsturu. Þetta klandri gagnar ekki vanlíum fölts og það rekar eisne kommunar. Við hefur til dömus við finnst eldri ögjart umsýðu, men lovunar ekki alltaf klarari. Lögtingi hefur samtíkt að gera ein Eysturoyartunnel, men uppgávan að gera nýjan innkörningsveg til havna, ja, það verður bara sleppt. Og í Tórshavnar kommunu hefur við átíki okkur enn að rikvi af mentarpolitískan uppgávan sem høyrir til landi. Tú lögtingi kann ekki semjast að loysa þeir. Hetta ber ekki til. Eftir sýsta búrðasval í havn fekk í annar flokkurinn reina meirlúta. Vi kunde sendt öll onnur í anstöðu. Vi kunde gjörst, ja, allt til eitt partapolitisk strúi að jaunarflokkurinn vann hverja fyrr. Men hei teg gagna borgarinn? Nei, alls ikkje. Tui gjörði við í stegin eina breia samgångu að vi setti fokus á politikin, á losnunar og teg som gagnar vanlíum fölts. Teg sem vildi koma til arbeids saman við okkom var í hjertaliga velkomin. Veri ég valdur af lögting, fer ég heldur ekki að bruka orkun upp á að klandrast við erra flokkar. Þó við fyrir mig politikkur hart arbeið er borgarinn er í fókus.